cómo salvar a una alma de arder. Paso 1. Cuando los niños nacen, quita al infante de los padres de paciencia, purificar su tatuaje y quítalo. Paso 2. Acumúlalos en grandes cantidades y siempre abrázalos con la verdad. Paso 3. Cuando cumplan 14 años, diles que tomen la marca. Ella está aquí, déjala entrar. ¿Has visto el paraíso?